CV Donatur Indonesia berkomitmen untuk menjadi perusahaan terkemuka dengan produk herbal yang berkualitas. Sehingga CV Donatur Indonesia selalu berinovasi untuk menciptakan produk-produk herbal yang berkhasiat, aman, serta bermanfaat bagi masyarakat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Law kana bainana habib ladana al-qasi wal qarib min taybatin qabla al-maghrib taliban qurb al-habib biqurbihi nafsu taqib wa Allah fayujib anwar taha la taghib ballighna liqahu ya mujib. Andai Rasulullah masih ada. Terima kasih kepada seluruh karyawan di pabrik Donatur ini, di mana mereka telah bekerja dengan baik, memenuhi standar operasi pelaksanaan dan pekerjaan, dan akhirnya juga atas bimbingan apoteker kita Mbak hari ini menghasilkan produk Donatur yang berkualitas, bebas dari BKO. Awalnya adalah merupakan sebuah perusahaan yang dirintis dari nol ini, dengan waktu singkat hanya 2,5 tahun telah mendapatkan banyak prestasi, baik dari Badan POM, dari Majelis Ulama Indonesia sertifikat halal, kemudian juga dari Badan sertifikasi internasional yaitu ISO, hingga alhamdulillah Donatur itu makin banyak mendapat kepercayaan dari konsumen. Kami dari CV Donatur Indonesia mengucapkan banyak terima kasih kepada masyarakat. Semoga kedepannya produk-produk Donatur semakin baik dan bisa membantu menyehatkan masyarakat Indonesia. Donatur!